Antes atu hato'o programa, ami sempre aprezenta katak iha tempu ohin mai rádiu komunidade sei muda nia frekuénsia husi 97, 91. Ayo maun-alin sira, klik subscribe no ativa sinu iha nia sorin. Suporta nafatin channel ida-ne'e atu bele fó di'ak liután ba ita-boot sira. Klik subscribe ne'e la selu, guys, maibé ho klik subscribe, imi foin hatudu katak imi apoiu duni channel ida-ne'e para bele dezenvolve di'ak liután iha mundu YouTube, guys. Keta haluha share, ne'e ga? Olá, guys. Hasoru malu fali hamutuk ho ha'u Maleo Opiop. Imi di'ak ka lae? Ha'u espera katak imi di'ak hotu. Bom, oras ne'e ha'u sei iha edifísiu, iha hela servisu fatin. Falta tan 30 minutos, ha'u atu hakat ona ba uma. Maibé molok ida-ne'e ha'u seidauk ba uma. Ha'u sei iha planu atu hakat ba iha rádiu komunidade, atu hatene uitoan oráriu transmisaun ba ohin kalan ninian. No mós iha informasaun katak iha ona diferensa frekuénsia rádiu komunidade ninian husi 91.7 ba iha 91.3. Karik loos duni, entaun tuirmai iha ona programa ne'ebé maka ha'u sei halo transmisaun, tuir oráriu ne'ebé iha, ha'u tenke muda ona, naran saida, introdusaun sira iha ne'ebá, katak transmisaun muda ona ba iha frekuénsia husi uluk ba iha frekuénsia ida agora, 91.3. Maibé se ida-ne'e la loos karik, entaun ha'u la presiza halo mudansa ruma, halo editing ruma ba ha'u-nia jingle sira ne'ebé maka ha'u prepara ba iha ha'u-nia programa ne'ebé maka atu halo transmisaun ba iha rádiu komunidade. Entaun, signifika katak orsida ha'u bá, ha'u sei halo koordenasaun, karik loos, entaun ha'u sei halo mudansa, se la mós, la iha mudansa karik ba iha frekuénsia, entaun signifika katak ha'u labele halo buat ruma ba iha ha'u-nia programa ne'ebé maka iha. Bom, ha'u hanoin ita hasoru malu fali iha ne'ebá, bainhira ha'u to'o ona iha rádiu. Bye. Oke, ha'u sai ona, ita hakat lai ba iha rádiu. So, ha'u tenke prepara buat balu ne'e. Terus. Oke, guys, ha'u to'o ona iha rádiu komunidade. So, ha'u sei tama ba iha laran. Ida-ne'e maka estúdiu emisora Rádiu Komunidade Maliana. So, fatin simples oan ida. So, ita bele haree ne'e. Ami-nia naran. Sin, naran mak ne'e, Rádiu Komunidade Maliana, iha estrada de antigu ospitál Maliana, Bobonaro. Frekuénsia maka 91.7 megahertz. Maibé dehan iha mudansa ba iha 91.3. Entaun, objetivu ha'u-nia mai atu para atu konfirma ida-ne'e. Sin, belun sira, ha'u iha ona kuartu balun, iha sala balun, iha estasaun rádiu komunidade ida-ne'e. So, sei konfirma kona-ba buat balun ne'ebé maka sei preokupasaun, iha introdusaun balun ne'ebé akontese, bainhira komunidade sira akompaña. Tebes ka lae, frekuénsia rádiu muda ona ba iha 91.7, ba iha 91.3. Sin. Komesa bainhira? Ne'e atu hahú depende téknika ne'ebé sei mai husi nasionál. Oke. Semana ohin, sira mai muda ona frekuénsia rádiu ba 91.3. Ah, oke. Maibé, sementara ita-nia preparasaun iha ne'e, ita seidauk halo, saida, introdusaun ruma, hanesan promosaun ruma ba ita-nia komunidade para sira bele akompaña. Data fiksu para sira komesa data ida-ne'e, sira bele halo ona mudansa ba iha 91.3. Ne'e hanesan baibain katak wainhira dedika múzika ka, antes atu halo programa, ami sempre aprezenta katak iha tempu ohin mai rádiu komunidade sei muda nia frekuénsia husi 97, 91.7 ba fali iha 91.3. Oke. So, loos ona, maibé seidauk iha data fiksu. So, entaun signifika katak ha'u rasik hanesan, naran saida, responsavel ba programa balun, sei halo mós introdusaun katak frekuénsia Rádiu Komunidade Maliana sei muda husi FM 91.7 ba fali 91.3 megahertz. Oke, so ba komunidade sira ne'ebé akompaña karik kanál ida-ne'e, no mós sira ne'ebé maka karik husi fatin ruma, husi munisípiu ruma mai vizita Maliana, ka munisípiu Bobonaro, atu bele akompaña Rádiu Komunidade karik, keta haluha katak mudansa frekuénsia sei akontese iha 91.7 ba iha 91.3. Maibé data fiksu seidauk klaru, eh? Seidauk klaru. Oke. So, husi ida-ne'e lisensiamentu ida-ne'e sai ona husi Lisensiamentu husi ANC mai tiha ona. Ah, sin. Oh, mai tiha ona. Sertifikadu mai tiha ona. Oh, oke. Hein de'it atu muda. Oh, oke. Liuhusi mudansa ne'e, sei hein de'it téknika husi Sentru Apoiu Rádiu Komunidade, ho diresaun SECOPS nian. Ah, oke. Maka sira mak bele muda, tanba ita la'ós tékniku. Sin, sin, sin. Oh, so, oke, entaun signifika katak bainhira tanba lisensiamentu sai tiha ona, hein de'it tékniku sira para atu mai halo mudansa ba iha transmiter Rádiu Komunidade nian, muda frekuénsia sira-ne'e, maibé data mak seidauk loos. Ne'ebé bainhira iha ona, na saida, informasaun ruma husi ne'ebá, sira sei haruka tékniku mai halo mudansa. Mudansa, oke, baik. Entaun, ha'u hanoin loos ona informasaun klaru ba belun sira ne'ebé hamutuk akompaña ha'u-nia kanál ida-ne'e, keta haluha suporta ha'u-nia channel ida-ne'e, hodi hato'o imi-nia subscribe ba iha channel ida-ne'e, keta haluha like no share, i bele mós fó komentáriu ka sujestaun ruma iha vídeo sira-ne'e maka ita-boot sira akompaña. Loos, ita kontinua fali ba iha asuntu sira seluk. Loos ona. Thank you. Belun sira, iha ne'e ha'u halo live streaming ho Rádiu Liberdade. Ha'u espera katak ita-boot sira akompaña hela karona mós ha'u-nia lian ida-ne'e. Ida-ne'e ha'u halo live streaming ho Rádiu Liberdade. No mós halo gravasaun hela. Oke. Oke, belun sira, tuur santai hela iha estasaun Rádiu Komunidade Maliana, oras ne'e iha hela programa, sei iha live streaming ho Rádiu Liberdade. Sin, ho Rádiu Liberdade, tanba ne'e iha laran seidauk remata. Entaun, tuur hela ho kolega sira-ne'e. No tanba tópiku ne'e ikus liu. Entaun ha'u bele fó sai ona manán-na'in sira ba loron ida ohin. Primeiru husi belun Sebastião Baucau no mós Moreira Lopes. Oke, ha'u hanoin vídeo ba ohin loron, ha'u hanoin to'o ba ne'e de'it, informasaun ida maka ha'u hato'o ona ba ita, liuliu ba Maliana oan sira, no mós sira ne'ebé maka karik hakat mai Maliana. Atu hatene loloos kona-ba mudansa ba iha frekuénsia rádiu nian. So, ita hasoru malu fali iha tempu sira tuirmai. Bye.